just tahtsin öelda, et sääski väga pole. Just tahtsid ära sunnuda või? Juba tulevad. Jep. Sündavad. Aga kus juures parmud on ära kotunud. Tu. See jäi videost. Mina olen Anna-Greta Arak. Tere, me on teile Toomsalu. Esindame klubi Diski Ollud koos Anna-Gretega. Oleme Viljandi Rotary Disc Golf Parkis. Ja proovime täna teile seda rada näidata, kuidas on tuuliste oludega mängida Rotary Disc Golf Parkis. Läheme peale! Nii, Viljandi Rotary Parki Disc Golf Parki esimene rada. Rajakaart näitab 72 meetrit natuke üles mäkke, korv jääb veits mäe nõlvaku peale. Et 72 ta kindlasti ei mängi, et on kindlasti pikem, sest et ma lähen ise seda driveriga ründama. Ja selle raja ohud on siis see, et teisel pool korvi on mäest alla minek, mis on nagu üsna lauge ja järsk minek, et sealt võib üsna halva rolli saada. Et ma proovin siit kaugelt Haiseris kohale jõuda, et vaatame, kas me jõuame sinna kohale. No, ma loodan, et ta jäi sinna püsima, et ta mingit rolli sealt ei saanud. Tundub jah. Hästi. Üks lühike sai. Üks lühike, no sealt saab. Õnneks ei ole liialt palav. Jep. Õnneks ei ole hullu, et mu musta säbi pani. Hästi. Õnneks ma siit trolli ei saanud. Olen siin kuski mingi 6 peal, 7 peal. Proovime ära panna siit. Hästi. Siit võib igasugu asju juhtuda. Hästi. Nii, teine rada. 103 meetrit näitab siin. Võits üles mäge, seega mängib natuke rohkem. Nüüd on tuulde. No jah. Tundus, et ei olnud. Oli, aga sõike juba nüüd jõudu taha. Okei. See hakkab tegema. Väga ilus. Oksad jäävad jubedalt ette. Jep, hästi. Nii. Mõlemad pariga siis. Kolmas rada. 114 meetrit par 3. Selle raja ohud siis paremal pool ääres olev kõnnitee on noobe. Ja korvi taga on ka järsk alla minek. Et kui rolli saab, siis on üpris paha, oled seal all metsas sees.
jäi sinna augu peale, sest saab puttida. Jõp, sealt on näha korvi. Flippa tagasi juba. Tuleb. Hästi. Huvitavalt kõrgele läks. Ei. Siit saab jälle taas kord rannima minna. Ma sealt, sest saab varri sisse. Nii, oksad on jäänud lollilt ees. Aga proovib väikse jump puti. Äkki saab alla. Hästi. Hopsi. Nettu. Ei tahtnud võtta. Hästi. Mulle meeldis siit rohkem mängida seda. Jah. Seda... Kunagi. Kunagi oli, jah. See oli vana suvekas, või? Vana suvekas, jah. Täna on isegi keskmisest suurem tuul, ju. Ei. On küll, jah. Keskmisest lõbusam. Neljas rada, 85 meetrit. Siin on võimalus kahte moodi minna. Keskelt läheb tunnel, mis tundub nagu suht ohtlik asi. Ja paremalt saab taguriga minna. Eits laiem käpp. Ja põhimõtteliselt mitte sinna võssi visata. Kui juba mööda saad, on kõik päris hästi. Proovime siis sealt poolt. Tuleb. Tõmbas kinni, aga tuli praatsile. Näeb korvi vähemalt. Jah. Nii, Anna Greta näitas, kuidas siis madalalt minna. Mina olen siis kõrgelt haisuris üle viskama. Kui vara läks. Tuli alla vähemalt. Aga ma ei näinud kuhu. Suht sinna tunneli juurde. Aha. Läks vara käest ära. Läks kukkus siia ilusti puhis äärde, et korv on ilusti näha. Jep, putin. Täpselt siit puust sain õnneks edasi natuke. Mõtlen, et saaks eeskäega. Pigem proovin jumpida. Äkki jõuab kohale ja ei lähe rollima metsa poole. Ei, natuke madalaks jäi, vajuks.
väljapoole või? Siis on siin hästi. Oi. Ikka ei saanudki aru. Läks vist natuke puude tagant äkki. Ei. Ei pea puttima õnneks enam. Hästi. Siit on alati hea täppin parriga maha tulla. Kuues rada siis Viljandi diskipargis. 206 meetrit, par 5. Siin on mandapuu, peab vasakult mööduma. Võimetselt ja siis mitte vasakule võssi visata. Ja siis vaatame edasi. Oi, liiga kõrgelt. Mandamis. Korralik. Kaunis. Oi, kui hea tundub. Jaa. Nice. Hästi. Mandamis on siis lähe drop zone'i. Väga halb koht. See kõlab küll hästi. Ei teagi, kumbalt poolt minna nüüd. Ei, no, siin ei ole mingit tuud. Me siis viskame üle põõsa eeskäega. Ei teagi, mis ta sai. Oksad on igat pidi ees. Oi. Võttis jah.
Atlas mätta. Siin on ohutusegi paremal on see, et kui sa paned paremale võistluse, siis on kohe alla mäge. Et on lihtsalt raske keda sõida ja takka korvi taga täpselt samamoodi on all mägi. Et parem oleks, kui võib liiga teed. Real. Hea Pirku. Ja siis mängu lõppu tuleb meil üks. Kuulitab mängu veel juurde. Teis peesis oli ketas. Me peidame selle ketta siia rajale kuskile ära. Et siis video välja tuleb, siis video lõpus saate Tarvo Almere Instagrami kontos nagu leida üles ja otsida, et kus see ketas siis Viljandi Rotary Discus või Parkis on. Et edu otsimisel ja ma loodan, et te leiate selle ketta üles. Nii, 8. rada, 97 meetrit, korv jääb täpselt metsanurga taha, ohtudeks ongi, et siit paremalt metsast läheb väga järsk mägi alla, et sinna sealt tasuks eemal hoida. Ülejäänud ala on vaba. Kus veered? Ta on meil. Peitsid juba. Kus sa oled? Ma otsin oma kõtast. Rada 9. 66 meetrit par 3. Korv on kõrgendatud puu otsas. Raja ohud on siis paremale mitte sattuda. Et prooks jääda fairwayle. Et paremal on pahandus ja võsa. Sealt on üsna raske ketast leida. Asjalt saab proovida. Madalaks jätsin. Hästi. See on täpselt siuke koht, kus tahaks proovima minna. Aga kuna on tuul, nii kõva meil, siis ilmselt see võib tuua kaasa mulle suure pahanduse, kui ma lähen proovima, et mängime targalt ja paneme lihtsalt alla. Aitäh!
rada 11,99 meetrit. Mängib üles mäkke. Ja vaatame kaugele, me saame. Mingi kutsa tuleb sealt. Toob kette ära ka. Jah. Oi. Okei. Ma just ootan selle. Tuul on külje pealt. Aitäh. Ta tuleb täitsa siia ju. Tuleme. Maritun. Joo, ülesmäki ka. Ma pigem eeldan, et see, kes see pingi peale kiistub vähe. Vist, jah. Kurat, ma ei tea. Okei, läheb. Jaa, hästi. Künka taha kinni. Ei, no muidugi. Siit on meil oma jagu minna. Olime. Putti peale saad ennast. Mõesti. Hea proov oli. Hästi. Nyt on sinna mä otsa vaata. Wow. Sealt tegelikult saab ka hea pildi vaata, kui just sealt poolt siia poole. Jah, aga see, mul meedib siit see nagu rohkem. 12. rada. 179 meetrit, paar neli. Pigem mängib rohkem, sest et suht järsk mägi lõpus ülesse. Ohtudeks on see, et ketas läheb üle, jääb liiga lahjaks, jääb sinna kuskile alla kantma. Ja tee on ka OB, nii et tasuks eemale hoida sellest poolest seal. Ei lähe üldse üle. Jep. Hästi. Ja sealt on hea minna. Prooviks lihtsalt võimalikult kaugele saada, et ketas siis rollima ei läheks. Hästi. Jääb paigale. Jäi. Nois. No ikkagi. Ja see, et testaks selle putteri piisavalt kõrgele, et vastu ole rauda ei viskaks.
hea rann. Hästi. Etu putid. No pressure. Ma ees alla putt. Hästi. Korv 14, 71 meetrit, tunnelirada, väga suur võimalus mingi puusid tee pealt saada. Proovime siis lihtsalt sirgelt visata nii kaugel kui võimalik. Ai! Proovime lihtsalt tunnelit tabada. Ja mööda. Tule tagasi ka. Oksis tegi visutus. Ja proov. Hässa. Hästi. Hästi. Nii, korv 15, 69 meetrit, paar kolm, korv jääb paremale nurka. Proovime siit mändidest mööda saada. Tundub hea. Jep. Ai. Ja seisma. Oi hästi. Napilt. Hästi. Rada 16, 55 meetrit, paar kolm. Päris sõike huvitav rada, et valikut on palju, milline tunnel valida. Igal ühel oma tunnel. Ma läheks lihtsalt siit otse. Vaatame, mis saab.
Oh, ikka oled. Puhas või? Nii kaugel ei ole ammu olnud. Pikaks või? Jah. Mina olen siis siit. Mul on oma tunnel. Kuigi tegelikult ju ees on ju lae fairway, et võiks minna siit, aga ma tunnen siit ennast kindlamalt. Jah, sa ei puu. Ma olen üritanud siin taguriga, aga alati läheb ahmu. Taguriga otse, putteriga. Mm-hmm. Aga ma ei ole oma käes nii kindel, vaata. Ja, taguri nagu viskes. Sama. Sain siit siis puu. Ilusti kenasti siit, ilusti vahe minna. Proovime siit alla visata, peast, et see troll ei saaks edasi kuskile. Sealt saab. Jep, hästi. Ma ei tea, kuhu ma viskasin. What? Noh. Ah, sain. Said vä? Oi, kui pikaks. Kus kohas ma olen? Ole vist kunagi nii kaugel siin olnud. Pole nagu vajadust olnud. Tavaliselt mõni puu tuleb ette ikka enne. Hästi. Hästi. Rada 17, 123 meetrit, par 4 mandaga. Mando ees, mando keksid, siis mando ees on kohe drop zone, kust edasi mängida. Aga proovime meie ikkagi mandast läbi mängida. Kui hea puu. Eagi. Manta läbitud hea puu ka veel. Jep, mais. No see ei lähe jälle. Manda mis. Manasti oli sealt täitsa tee äärest visati. Aha, siis, näha, ja siis oli par viis rada. Siis alati kõik olid siin alvasas. Mm-hmm. See oli niitmata ka veel. Jah, niitmata ka veel. Siuke einama oli. Magus. Talveka tii on siin, nii et me oleme palju harjutanud siin. Ma olen siis drop zoonis, keegi peab sellega nagu ette näitama. Mul on ju kaks tunnelit, üks on siit ka. Päris hea. Ma olen ikka eeskat. Hästi. Korvel. Jesus. Ega siin otseselt mingit head tunnelit ei ole, kus läbi visata. Vaatame, mis saab siis lihtsalt. Oi, kus mängis läbi. Hästi.
ja linnukid. Ja birdie. Rada 18, 105 meetrit, par 3. Mängib pigem 120, kuna on mäest ülesse. Põhilisteks ohtudeks ongi need kolm puud seal, kui nagu endast mööda või paremale viskad on päris hästi. Hästi. Viskab siis korvi alla. Hästi. See on täpselt sukkus augus, kus tahaks rannima minna. Proovime. Hästi. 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 Selline see Viljandi Rotary Disc Golf Park oli. 18 rada, mõnusat tuulist disc golfi. Et pühapäeviti siin toimuvad ka nädalamängud. Olete kõik oodatud. Tulge nautige Viljandit. Ja. Mis sa arvad, mis meeldab, kuidas täna meil läks? Minul läks, ma arvan, et tüppis halvasti, aga sinul läks päris hästi. Näiteks ka apsakeid tuli sisse ka, et... Et eks ikka kõik jääb treenimised aja kinni, et tuleb teil treenida. Aga tulge kõik Viljandisse mängima ja näeme Viljandis. Näeme. See jäi videost.